Очамчыра амҩа зегь скамереи столами иалсыз, иахьа лхы ҳаҭәалшьеит ҳашкол аҿы дымҩахыҵны, лышәҟәқәа, лусумҭақәа даараӡа иууоуп, ирацәаӡоуп, ҳАԥсны аҭоурыхоума, иара аибашьра атемоума, аибашьраан анацәеи аиҳәшьцәеи зегь хәыц-бӷьыцҵас ирымаз, рызегьы ргәы ҟазҵоз, иахьа лышәҟәқәа, насгьы иара 37-тәи абри арепрессиа аамҭақәа рзыҳәа иара ҳа ҳқыҭа аҟынтәигьы ибжьаӡқәаз ыҟоуп убыс. Абри аҩыза ашәҟәы аҟны иануп Ҷлоу Алуа Тапааи харада хара рыдҵаны 30-тәи ашықәсқәа раан идырӡыз рҭоурыхқәа. Абри аҭоурых убыс иҟоуп, убарҭ ашықәсқәа рҭҵаара азыҳәан сара раԥхьа Уатаԥ сааит, 1980 шықәса рзыҳәан. Абра Пета Адлеиба инхараҟны сынкылон, нас адырҩаҽны ақыҭа ҳнарылаланы абра аҭоурых ҭаҳҵаауан. Аԥхьа санаауаз Семион Адлеиба, Семион Михаил-иԥа Адлеибеи сареи ҳаицны ҳааит, исирбеит, абра ашкол аҟны аус ҳуан, Цақәа Адлеиба абра аус луан. Идырӡуан, изыхдырӡаауаз ҳәа акгьы ыҟаӡамкәа, ицәгьоу ҳәа акгьы ҟарымҵаӡакәа. Ашкол адиректор уа ддырӡит, арҵаҩцәа уа идырӡит, рызегьы еизакны абра иануп, аха сара схаҭа садхалеит абри ашәҟәы акыр шықәса, 45 шықәса. Избанзарны абри ҳшаҿыз 12 шықәса абри аҭоурых аизгара ақыҭақәа, нас Уатаԥи Ҷлоуи сшааз еиԥш, егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҟны ҳарҭааны, абарҭ аҭҵаара ҳшаҿыз ушьҭа аибашьра ҟалеит. Аибашьра анаҩс, аибашьра атема акыр аамҭа ҳагеит, абыржәы ауп саныхынҳә, хәышықәса ҵуеит, иарада акгьы мкыкәа, абри идырӡыз рҭоурых саҿуижьҭеи. Хышәҟәык ҭҳажьхьеит, хышәҟәык. Саҿуп аԥшьбатәи, аҵыхәтәантәи, ихсыркәшоит абри ала абри 12-13 шықәса еизызгахьаз аматериал аибашьра ҟалаанӡа, аха уажәы аусура саналагагьы еиҳагьы иҵегьы иҭҵааны еизызгаз аматериал ашәҟәы, аԥшьбатәи ашәҟәы, убра иагәылалоит абри иахьа имҩаԥаҳго аӡыргарагьы. Арсоу Семион-иԥа Адлеиба абри иҟәыҷ хәыҷык алоуп. Абра исҳәар сҭахуп, ауаҩы абзиара анузыҟаиҵа, иҭабуп ҳәа ҳәашьа ақәшәара, ауаҩы дақәшәароуп, убри шәыхьӡалагь, сыхьӡалагьы Арсоу Адлеиба иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Абригьы ашкол сышәҟәқәа иҭыҵхьоу зегьы акака, акака, амала зегьыҵәҟьа ыҟаӡам, избанзар иҟоуп убыс еиԥш ашәҟәқәа ушьҭа иҟам. Ушьҭа уаҩы имбо, абра рызегьы акы самеигӡеит, зегь раасҭагьы абра исҳәар сҭахуп, абар Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь изку ашәҟәы ыҟоуп, абри шәыдышәкыларц сҭахуп. Абарҭ рыҩбагьы ашкол ҳамҭас иаҳҭоит. Иҭабуп даараӡа. Егьырҭгьы нас исшоит ара, ҳабыргда. Иҭабуп даараӡа. Ҳамҭа ӷәӷәа даажәгеит ҳара ҳаԥсны. Шәа шәаԥсоуп, Анцәа шәиҳәаҳәа. Харада ахара зыдҵаз Ҷлоуи Отаԥааи рҵеицәа рсиа. Адлеиба Таниа Тан Жәыжә-иԥа. Акоммунисттә партиа далан, дактивистын. Аҵыхәтәан Ҷлоу ақыҭсовет хантәаҩра азиуан. Мекҭы амчқәа напхгара зиҭоз аконтрреволиуциатә организациа далахәын ҳәа дырбаандаҩын. Ашьра иқәҵан, дшьын, дҭаацәаран, иҭынхеит ахшара, акгьы шихармыз шьақәырӷәӷәаны дыриашан. Адлеиба Кәасра Џьап-иԥа, дколнхаҩын, дҭаацәаран, ахшара иҭынхеит, Мекҭы амчқәа напхгара зиҭоз аконтрреволиуциа организациа далахәын ҳәа дырбаандаҩын, ашьра иқәҵан. Адлеиба Маниа Шьаҳан-иԥа, аҵара иман, ақыҭаҿ ашьҭаҵарҭа деиҳабын, ҳәынҭқарратә нахыс ихабар ҟамлаӡеит, дҭаацәаран, иҭынхеит ахшара. Адлеиба Кьычина Гажә-иԥа, аколнхара ашьақәыргылаҩцәа дреиуан, аколнхара Красный Отаԥ ахантәаҩыс дыҟан, дҭаацәаран. Раанӡа дыршьит, дыршьит, дыршьит ҳәа, расстрел иргәыдҵан иршьуаз ракәын. Ишԥаршьуаз урҭ? Кәыдыр рхықә инаганы, инаргәыдҵан иршьуан. Убра сара убарҭ аматериалқәа анеизызгоз сицәажәон, Леуарса Кациа ҳәа даҟан, убри аҭыԥ азааигәара дынхон. Сара, иҳәеит, схәыҷын, аха, иҳәеит, иаҳгәалашәоит ахәыҷқәа ҳаҩны ҳанцоз абри адгьыл ҵысуан, адгьыл гәынқьуан, зыԥсы ҭақәазгьы ыҟан, еилажьны абри ахгьы еигӡон, ахы, аха изеихсуаз ыҟан, измеихсуаз ыҟан, еилажьны акыр рықәыҳәҳәан абна индырҵәон ҳаҷкәынцәа иреиӷьыз. Сибраҟа иахыргаз шамахамзар уаҩ дзыхнымҳәӡеит. Абра иҟоуп убри аҩыза ахҭысқәа, дара андырӡлак ашьҭахь, анҭарклак ашьҭахь рҭаацәа зымцәажәо иҟарҵон. Жәлар раӷацәа рҭаацәа ҳәа џьа инеир руамызт, џьа иааир руамызт, аплан рықәырҵон ҩынтә-хынтә. Абас игәыҭшьаагоу ахҭысқәа зхызгаз ауаа минуҭк ҿымҭрала еиҭаҳгәалаҳаршәарц аҳәара ҟаҳҵоит. Делиӡе-ԥҳа Анжела, сара Отаԥ садҳәалоуп, избан акәзар сангьы Отаԥтәиуп, Тота Адлеиба имаҭа соуп. Саҭгыларц сҭахуп Анатоли Лагәлаа иҩыз аԥхьажәа ари ашәҟәаҿы «Зыда ԥсыхәа ҳамам» ашәҟәы ҳазыхьӡу. Салагоит иара абарҭ ацәаҳәақәа рыла. Ҳаԥсуа жәлар ахаан азы ргәалашәара иалаӷьыз рхамышҭуа шықәсны иаанхеит 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа. Даараӡа аҭоурых даҟьақәа рҿы ишаарҵәырахаз акы акәны иаарԥшуп. Саргьы схы шәсырдыруеит, сара исыхьӡуп Кәыҵниаԥҳа Милена. Аҵара сҵон Аҭаратәи абжьаратәи ашкол Леуарса Дида-иԥа Кәыҵниа ихьӡ зху. Анаҩсан аҵара сҵоит уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша, ахԥатәи акурс. Ҳара изныкымкәан Екатерина Гьаргь-иԥҳа абри аҩыза алшара ҳалҭоит, ацәыргақәҵақәа анлымоу ҳлыцны ҳцалартә еиԥш. Арахь смаарада ԥсыхәа сымам ҳәа аназыҳәаӡам, исҳәарц сылшоит, избанзар ари ақыҭа саргьы садҳәалоуп, сан Дадлеиԥҳауп, Шьоҭа Адлеиба имоҭа соуп. Схәыҷра зегьы-зегьы Отаԥ исхызгеит сҳәарц сылшоит. Убри инамадан сара уажә абра ашәҟәы сахьаԥхьаз зыӡбахә сҳәарц сҭаху Мамиа Шьаҳан-иԥа Адлеиба иоуп. Сабшьҭа абрантәиоуп иахьаауа, саб Џьон Воуба иоуп, сабду Ражден Воуба. Аиашазы, иахьатәи амш ҭоурыхтәуп ҳәа азаҳҳәар ҳалшоит, избанзар ари амш абыржәы иахьа ҳахьеизазгьы иагәылаку агәалашәарақәа ҵыхәаԥҵәара рымаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Урҭ агәалашәарақәа зегьы наӡаӡа инхароуп ҳәа азысыԥхьаӡоит, еиҳаракгьы аҭоурых ианадҳәалоу, аҭоурых ианазку. Екатерина Гьаргь-иԥҳа лышәҟәы, иахьа шәара шәнапаҿы ишәку, иахьа ижәбо абра иқәгылоу ашәҟәы, ари иагәылакуп жәларык рҭоурых, жәларык ирҿахәҳәахеит ҳәа азысҳәар сылшоит. Лара абри ашықәс хьанҭақәа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирыҵаз аидара зегьы шьҭыхны, абри ашәҟәахьы ииалгеит. 40 шықәса инарыцны аус адылулон абри атематика лхы-лыԥсы зегьы азышьҭны. Убри сара хаҭалагьы избон, лареи сареи ҳахьеицныҟәоз. Даараӡа ирацәаҩуп, иҭадырхоз аҿаргьы роуп. Уи аҿар аҟынтә иҭадырхаз аинтеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа, арҵаҩцәа алҵыр алшон, аха убас иҟалеит, иҭадырхон, избанзар ирдыруан абас Аԥсны ԥхьаҟа иргарц шрылшоз азыҳәан, иҭадырхоз даараӡа ирацәан. Сара сгәаанагарала иаҳхамышҭлароуп абас иҟоу аҭоурыхқәа, избанзар уи Аԥсны иадҳәалоуп, иацы иҟаз аҭоурых ҳхашҭыр, уаҵәтәи ҳзымҩыр алшоит, убри азыҳәан ҳара иаҳуалԥшьоуп аҿар зызҳауа, Аԥсны иахьнархьоу рацәоуп азыҳәан, иаҳхамышҭларц, иҳаҩларц. Анышә ахьааиз иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иашаҵәҟьаны, ҳаргьы Отаԥтәи абжьаратәи ашкол иалгаз ҳауп, ҳара аҿар усҟантәи аамҭазы еиҵарааӡаз, абыржәы шәызлацәажәо усқәа зегь, иаша шәасҳәап, зегь ҳазнарҿыцит. Иҳазнарҿыцит, ҳара ҳанҭаз убриаҟарагь иалацәажәогьы уамак иамуазар ҟаларын, ус сгәы иаанагоит, абра еиҳабацәа тәоуп, абри аусқәа абыржәы шәызлацәажәо зегь алацәажәарагьы уамак азинқәа ыҟамызт ҳәа салагоит. Ииашоуп, ииашоуп ишәҳәо. Ишыӡыз ҳдыруан, ишахыргаз ҳдыруан, ҳабдуцәа, ҳабду иашьцәа, аха абри абысҵәҟьа ирҵаулон, са исмаҳацызт хаҭала уи, нас изаҟа аиҳабацәа иҵегьы аиҳабацәа ирдыруазар акәхап, аха убырҭгьы иахьа уажәраанӡагь ирҳәаӡомызт, иалацәажәаӡомызт. Абри ақыҭа иқәынхо рыхьӡалагь, сара хаҭалагь иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа иаҟашәҵаз иахьатәи абри, ари ҭоурыхуп, ари ахааны аҭоурых ашәҟәы иану иӡӡом. Ари ус иахьа иааиҭоуҳәар, ахәыҷы, абарҭ ахәыҷқәа аҿар изызҳауа ус иахьа ирзеиҭоуҳәар, убригьы иӡӡом, аха абри аҭоурых ашәҟәаҿы ианхалан, абри кыр шықәса, 1000 шықәсала, абыржәы шәызлацәажәо ус макьана 90 шықәса роуп иҵуа, иара уигь нагӡаны ижәӡац. 90 аӡә иқәра. Аӡә иқәра абжьара абри аҩыза хлымӡаах ҳауахьан ҳқыҭақәа рҿы, абыс инарылҳәоз ҳаҷкәынцәа бзиақәа, ҵарак змаз, дыррак змаз нарылган издырӡыз рзымдыруа, аҩныҟа идырхынҳәӡомызт. Даара уи иӷәӷәаны ахьысҳара ҳанаҭеит. Уи аԥхьа мҳаџьырра аҟан ахьысҳара ҳанаҭеит, уи ашьҭахь ари ҳанаҭеит, нас Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа. Ашьҭахь зегь ҳзыхьӡаз уажәтәи аибашьра шаҟа аԥықәсуа рҳәо жәбоит, убри мыӡӡакәа, абызшәа шәеиԥш иаҟоу аҵарауаа, хшыҩ змоу, аҭоурых иацныҟәо астудентцәа, ахәыҷы ақәа иахьа ишәыднахыҵыз абарҭ рҩызцәа рыла имырӡӡакәа агра шәаҿуп, убри имыӡаат, убри ҭоурыхны инхаат абри иҟоу. Уаҳа изырҿыцуам цәак ҟоумҵан, аҭоурых ианхалаат. Абарҭ ахәыҷқәа хьхьаҳәа абас аҭоурых ааганы, ҿаԥыц бзианы, абас ианцәажәа, сара сцәажәара аҟынӡа иҟалом ҳәа хәыҷык саахәашәогьы лаҟәны снаргеит. Уи анцәа иџьшьоуп ус еиԥш аҿар иахьызҳауа. Агьырахьҟа абра шәызлацәажәоз арепрессиа зыхҟьаз, сара схала сакәым, академик Бигәаа Валерик иҳәамҭангьы исҳәахьеит, абыржәҵәҟьа ҳхеидкыла аиҳабы Думаа Аполлонгьы иҳәеит. Аԥсуаа абарҭ ахәыҷқәа иахьраҳауагьы сҭахым, аха иҳалам хәыҷык аиҵашьыцра. Аӡә иаҵкыс дадзеиӷьуп ҳәа дшәон, уи диҵашьыцуа, уи дыбзиахар, абас абри аиҵашьыцра иҟоу кырынтәы ҳԥырхагахахьеит, рҳәеит, кырынтәы ҳусқәа ԥхьаҟа ицараны иҟазаргьы, иамшьтәу абри аҟынӡа ҟарҵеит, рҳәеит. Аԥхьан ражәа иаларҵеит, ацәгьа ҳәаны ауаа изырӡыз, ирыхшаз, абри ирылагылан, абра Аԥсны аиҳабыра ирылагылан, аус ируан, аха уара ани ижәдыруан, иаҭыҩ-иԥа иакәын ҳәа дзыҳәоз, убригьы сыздыруан сара аӡәы. Иҭабуп. Аԥхьаҟа рхшыҩ аҟны иаанхап, рдырра иазнарҳап, иҟашәҵа, шәара иҭабуп, иахьа шәааны абри аҩыза гәцаракра ҳзыҟарҵаз, быргк иаҳасабала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Насыԥ ахәыҷра, амра, амза, ашәахәа, ахәыҷра иацуп азҳара, адунеи лакәҵагоуп абара, ахәыҷра амҵәыжәҩа ԥырԥыруеит, ахәыҷра ахәыцра ассирқәа шәыршәыруеит. Сышәҭқәа иреиӷьу, сыԥсҭазаараҿ ихадоу, егьа хкрыла адунеи еикәшаргьы, сдунеи цәымзан иҭаҵәоу, уԥсыршьагоу, угәазырҳагоу, сдунеи шәҭыла иқәуҵоит. Саныҟамгьы уԥсҭаҵагоуп, сажәа сыдгьылаҿ инхоит. Сара сдунеи ҳәа сызҿу сышәҟәоуп. Сара сдунеи ашәҟәы абри аӡӷаб ҳамҭас илысҭоит. Аҟәа сҭаршәуп, аиаҵәара сыцәарҭоуп, аԥҭа ашьхақәа ирхаршәуп, абаагәара сыкәыршоуп. Сшәыҳәоит ҳдунеи ԥшӡа шәнапы акәыршан ишәкыз, ауаҩытәыҩса изыҳәа абзиара шәаҿыз, абзиеи абзиеи неицылан иҿиоит, аԥшӡара зныруа ҳдунеи еиқәдырхоит. Аԥшӡара быгымзаат. Аиааира, аиааира ҳзааргап, уаҵәтәи амҵәеи ахьырԥарча, наунагӡа ҭынч иаанырбар, хашҭра шәықәым ҳаган. Ҳарҭ ҳаԥсадгьыл ианҭахха, ҭоуба ҳазҭаз хацәнамырха, 16-ҩык аԥсра иацәымшәақәоз, Уаҭаԥаа ҳҵеицәа гәымшәақәа, Исабрада аӷа иҿыхны, Аԥсны далазцаз ицәа ҭыхны, зыԥсы ҭоу реиԥш Аԥсынтәыла, иаажәуеит шәныҳәаҿа аанкыла, ишәықәыԥхалааит аиааира амра, Аԥсны иазҭаз ахьыԥшымра, иагьа царгьы ашәышықәсақәа, шәыхьӡ сынхоит ԥсра ақәымкәа. Ицәажәо. иахьа абас еиԥш аҿар еиҵагыланы, аԥсуа идацқәа шәмырӡкәа, аизҳара иаҿу наӡаӡа агәабзиара ҟало, аманшәалара ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Анаҩс, Аџьынџьтәылатә еибашьра рҿахәы дмырҳәакәа, икнаӡаӡоу аибашьра иандәықәырҵа, ҳара ҳқыҭа аҟынтәи 76-ҩык хабарда имгәыжәыз ыҟоуп, хабарда ибжьаӡыз. Анаҩс иаазгьы ахәрақәа змаз ирацәаҩны, зыԥсҭазаара уамак хара изымцакәа иалҵыз рацәаҩуп. Иахьа абас еиԥш аҿар изҳауа, шәааины ҳара ҳқыҭа маҷ аҟны шьапык ҳамоуп. Ҳабацәа, ҳабдуцәа ахыхьчара ҳәа ашьха шьапахьы рҿы дырхон усҟантәи аамҭа азыҳәан, ахра дуӡӡақәа аԥсҭҳәа нарыӡӷачуа еиԥш, ақырҭуа милаҭ ааины иҳаламхәа. Абас аҵыхәтәаны ишааиуаз, уажәтәи 92, 93 рыбжьарак ирхыргаз жәдыруеит аҿар, ԥырхага шәымамкәа, ишәызҳартә еиԥш, абас қыҭа Дуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, аџьабаа абра иадыжәбало, Отаԥ ақыҭан, Отаԥ ҳәа ахьӡ ҳәаны, Адлеиаа ҳәа зегьы, нас абра иқәынхо зегьы, убри ауп сара исҳәарц исҭаху, шәџьабаа бзабааны ишәԥылааит, шәыпатуқәҵашьа ҳақәшәааит. Даараӡа иҭабуп, даараӡа иҭабуп абри ашәҟәы ҳамҭас шәысҭо. Ҳқыҭаҿ иаҳзаажәгаз ари агәалашәара атәы уи сара сымч ақәԥан салацәажәоит ҳәа уи сагьалагаӡом, иҵаулоу зҵаароуп. Аха имырӡӡакәа иахьа абас аԥхьацәа, Ҭенгиз Шьалуа-иԥа иҳәан еиԥш, уи иҟоуп иахьа, нас аинформациа, нас аҵәахырҭақәагьы акы-ҩбаха ақьаад аҿы иҟоу сара агәра згоит, амҩаԥхаша иоуа. Аҩыза аҭоурых ҽакала иахьа ижәбоит, аҭоурых аартны ҽакала хҩуаарагь цоит, еилагақәахьеит. Уҩыза аԥеиԥш ҳаԥсадгьыл анцәа изаалымган, аҭоурых хылҩаартә еиԥш иҟоу ҳазханы. Шәышкол аԥшӡара амазааит, шәқыҭа аԥшӡара агымзааит, иахьа абра ҳааира даара ҳара ҳзыҳәангьы гәахәароуп. Абри убыс сахәаԥшуеит, рыԥсы иабоит ҳәа. Убысҟан идырӡыз, ихырҵаз ауаа рыԥсы иабоит, рыԥсы ҳацуп ҳәа убыс исыԥхьаӡоит, избан акәзар, гәнаҳарыла ишьын абарҭ ауаа. Гәнаҳарыла ишьыз ауаа, 45 шықәса раԥхьа сааины абра иҭысҵааз аҭоурых ирхынҳәны, ишәҟәны иааганы шәнапаҟны иахьшәысҭаз, убри сылзыршаз Анцәагьы иҭабуп ҳәа сҳәоит. Убри иԥсы иабоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, избан акәзар, абри анысҳәоз аҽырҽырҳәа, абри аҭоурых аниҳәоз ашыр-шырҳәа дҵәыуон. Сара иагьџьасшьеит ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дышԥаҵәыуо ҳәа, усҟан са схәыҷын, 19 шықәса ракәын исхыҵуаз, избан акәзар, ианшьцәа дырӡхьан убри усҟаны. Даара ирацәаны аҭоурых сеиҳәеит Ҷиҷикәа Логәуа. Убысҟан сара сааны абраҟа аҭоурых анҭысҵаауаз ибзиаӡаны аҭоурых здыруаз иакәын. Константин Ԥарулуа, иара ақыҭа аиҳабыс иҟаз Ԥарулуа ижәлан дарбанроу ихьӡ уажәы абра ашәҟәаҟны иануп, абри ақыҭа аиҳабгьы дсыцныҟәеит. Отаԥ ҳахьцозоума, Ҷлоу ҳахьцозоума. Абарҭ зегьы-зегьы еибырҳәаз, исҳәаз, ирҳәаз, абарҭ рыбжьқәагьы сзынханы иҟоуп. Архив дуӡӡа ыҟоуп. Абыржәраанӡа дзызҵаауаз ауаа ақыҭақәа рылаларадагьы архив студентцәа амҵәыжәҩақәа ҳазҭо роуп. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш иацызҵо роуп. Ари уажә ҳара шәареи ҳареи аиҳабыратә абиԥара иалаҳгаз аасҭа, дара иаҳагьы алыргеит. Шәыблақәа ирхыԥшылоит. Дара ирышәҭеит агәаԥхара, ирышәҭеит аԥсуара, ирышәҭеит абри адоуҳатә мчы. Дара рыхьӡалагьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп.